Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio BRTM Kuching, Iban saritu hari 4, 16 hari bulan 7 2026 begulai enggau aku Mik Ago. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Pemujur ba pengawak pengerembai berita ke jemah ila berpanggai ba napi ubah pemansang teknologi kelebih agi penempak pintar AI. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke ubah ba pemansang baka AI, mansiak mua, analisis data enggau penerang bula tau ke deepfake endang berguna ke pengerembai berita, kengembuan pengelurus ati dikena nentu ke penerang ti amat. Teknologi patut dikena setipak enggau berita ti indak bersekat, pemerti ati serta uliah dikarap ke mensia mayuh. But at the same time, it result if you misuse, misuse it, can kill you, your opponent. And therefore, AI today, there must be a certain question of ethics in AI. There's the freedom and ethics must come together. Yang madah ke AI disemak ke baka duku, ti meri pemanah enti dikena enggau menyana tang uliah ngenatai ke pemedis enti salah guna. Premier berjakuk munyi tu lebuh bau media Sarawak SMEC 2026 di Kuching. Sarawak Media Conference SMEC diarap ke terus nyadi pengawak ninting tahun dikena negap ke pengerembai media. Aum berenggat ti ketiga saritu di Kuching ke alai aumnya digulu mayuh bala pakai industri enggau komuniti media Sarawak ari mayuh bengkah agensi. Okey, kebaikan persidangan Sarawak Media Conference ini adalah baik untuk pengamal media kerana conference ini boleh berkongsi pengalaman, berkongsi pengetahuan sesama pengamal media di Sarawak. For me, this is my first time attending an event like this. So it's very exciting for me and also I'm quite nervous also. Okay, for media, I think it's a good exposure for people to come here. Kebaikannya kita dapat mengumpul semua pemain-pemain media untuk berkumpul di sini dengan supaya kita lebih dapat lebih banyak info mengenai, mengenai media-media terkini dengan itulah yang dapat juga jumpa dengan rakan-rakan media lain semua. SMEC dipedak uliah nyadi ke pelasar dikena negap ke pengawak pengerembai media. Tu dikena nentu ke industri pengarang berita mengkang relevan ba era digital ti semampai berubah. Bertanggung pengawak ti ngenatai ke berita berkaul ngau pendiau penghidup mensia mayuh, siko pengerembai media di Sarawak napik penguji lebuah bini ampu diperubat ketegal kena tinggang penyakit. Tang tu ukai nyadi ke penanggul besar laban bisik tabung kasih Hawana XTM udah mancar ke penampak pengarap seduai melaki bini napik penguji tu. Kadir madah ke binia ianya Jenny Chieng ke berumur 40 tahun bisik kena penyakit diabetes kenyau hari bulan Januari tu tadi udah ngubah pendiau penghidup seduaya. Nya kebuah, tulung ari tabung kasih Hawana XTM tu udah meri seduaya lantang benar ati serta meri besai terima kasih. Ramai orang nampak kerja media ni glamour, tapi orang tidak tahu apa di sebalik yang kita hadapi. Kita selalu buat tolong orang dapatkan bantuan itu ini, tapi siapa nak bantu kita? Orang ingat media senang, gaji besar, tapi sebaliknya orang tak tahu apa yang kita rasa. So bila ada tabung-tabung macam ni, at least dia membantu kita lah. Tak terfikir langsung. Mula-mula tu terkejutlah juga, tapi syukurlah dapat. Sebab sebelum ni, walaupun dia memang media, tapi selalu tengok yang dapat bantuan tu orang lain. Tapi sekarang ni tak sangkalah kami pun dapat juga. Tulung Ari Tabung Kasih Hawana XTM tu disuak ke Kepala Pemesai Eksekutif bernama Datin Paduka Nurul Afida Kamaluddin Sari Kemari. Pemansang ba endur kesemak antara menua dekat diperhati ke ngau sili agi. Nyerumba atur upis Komiti Pemansang Koridor Kandang Menua Rikoda ke dekat ngangkat ke sosioekonomi rakyat di diau ba menua pesisir. Kepala Pemesai Eksekutif Rikoda Dato' Ismawi Ismuni madah ke perintah merambu dekat ngagak jalai ba antara menua Ari Long Banga ke Bario nyentuh ngagai Ba'Kelalan. Dalam sempadan masih dalam perancangan kerana ianya kita tengah mengusahakan ianya untuk mendapat peruntukan daripada kerajaan persekutuan. Projek ini telah pun dilulus. Pada masa ini ianya masih dalam peringkat perancangan reka bentuk. Iya madah ke jalai raya ke deka digaga tu ulih ngemuntangka agi pemindah ngagai menua pesisir enggau mega entara menua. Kandang endur tu mega deka besambung enggau palan penumbuh ekonomi ke semak ba endur nya lalu ukai endur ke tau dikumbai teluk agi. Rayat mega deka ngasaika pemansang ekonomi ke lalu ulih ngangkatka pemanah pendiau pengidup sida. Sarawak ba maya ke engkeman bendar nyadi palan endur ngumpul, nguna enggau nyimpan karbon CCUS adap ke rantau menua tu. Pengelicha Kanan Mechanical Engineering enggau Penempa Universiti Malaysia Sarawak, Unimas, Doktor Lidiana Roslan madahka, tu mujur agi disukung ba atur ti komprehensif sereta diumbaka bisi perengka ke diguna ke bisi ba menua Sarawak. Iya madahka Sarawak ti ngembuan gas minyak LNG, infrastruktur logistik enggau mayuh agi perengka energi endang ulih negika agi pemujur menua tu ngemansangka teknologi nya. Jika dilihat daripada pengumuman projek yang pengumuman projek dia, Sarawak telah meletakkan Malaysia di antara giant-giant yang akan memberikan kapasiti yang banyak untuk penyerapan karbon dan penyingkiran karbon. Kita dah sama, bukan sama level lah, tapi kita dalam ranking-ranking dalam Amerika Syarikat, United Kingdom, Canada and so on so forth. Jadi ini disebabkan oleh kapasiti Sarawak yang memacu dan negeri-negeri lain mengikut sekali menyokong aspirasi Malaysia untuk menjadi hub carbon capture, utilization dan storage. Iya bejaku munyi tu maya ngerikod program Kupa Kopi ba RTM Kuching. Nambah ke nya, teknologi CCUS ukai semina ngurangka karbon aja, tang ulih nyukung pemansang energi kurang karbon baka hidrogen enggau ammonia setipak enggau ubah pemansang nguna energi Malaysia. Lebih kurang 400 iku orang pengereja pengawa ari empat bengkah ejensi konservasyen serata Malaysia begelumu di Kuching beserimbai enggau Lumba Ejensi Konservasyen Malaysia Sakom 2026. Sida tu ari Sarawak Forestry Corporation, SFC, Opis Jelu Siga enggau Kampung Galau Semenanjung Malaysia, Opis Jelu Siga Sabah enggau Sabah Park. Manager Besai SFC Abang Arabi Abang Imran madah ke bisi tujuh bengkah main diatur nyengkau main bol, futsal, sepak takraw, badminton enggau nyumpit. Jadi dengan adanya sukan ini, kita mengharapkan bahawa networking dan juga talian silaturahim antara semua staf-staf ataupun kaki-kaki tangan yang melaksanakan kerja-kerja konservasi dalam empat agensi ini akan menjadi lebih erat. Pekit Sakom 2026 tu ti keterubah diatur lalu deka tembu diatur pegila. SFC mega keterubahnya di pengatur lumba tu lalu ditangkan ke Sabah ba tahun 2029. Ia masuk ke Jakoto ngagai RTM udah beka pengerami muka lumba Sakom di Kuching. Sida ti rindu ke pekit main bol berebut ke mangkuk dunya FIFA 2026 terus terperindang ulih medak ba channel ke enda bebayar ari Radio Televisyen Malaysia RTM ti dipancar ba TV enggau platform digital RTM Click. Pengereja pengawa ari Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Jelani Ajang madah ke tu meri peluang ngagai mensia mayuh ulih medak pekit final enggau muntang agi ketegal ndak ibuh kiruh ngena platform ke bebayar. Sangat memudahkan lah, memudahkan untuk orang awam menonton perlawanan akhir lah, dengan kemudahan yang sedia oleh kerajaan dia lah. Ba pekit final World Cup FIFA, mayuh bala pengerembai berita madah ke tim manuk sabung diri ke dekat menang maya tu ila. Pilihan saya Argentina lah. Kenapa? Kerana Lionel Messi. Skor? Skor mungkin 2-1. Ya, confidence. Semestinya seharusnya Spanyol, Spain. Kenapa? Kenapa? Sebab saya rasa roster Spanyol Spain pada tahun ini agak kuat. Terutama pemain seperti Lamine Yamal, iaitu seorang pioneer dalam dunia bola sepak. Ketebal agi sidak ti dirandau RTM madah ke channel endak bebayar RTM endang meri penguntung ngagai rakyat serta meri peluang ngagai semua orang ulih medak pekit main bol tu. Siku nembiak indu ke berumur 13 taun udah bebadi nyawa ba penusah angus rumah teres dua tingkat ba Lorong 5 Permai Jaya, Tupong Ulu tumu pagi tadi. Palan Operasyen Bomba Sarawak madahka sida bisi nerima kangau telefon pasal penusah tu urung pukul 2.23 minit dini hari lalu disah raban bala bomba ari Balai Bomba Petra Jaya enggau Tabuan Jaya. Lebuh ke datai ba penusah tu sida tetemuka agi bisi dua iku orang tepekul dalam rumah nya lalu bala bomba pan berengkah begaut nguji ngulihka seduai iya. Niang ke nadai tu iya nya Nurmanisa Kamis ke lalu enda tepadahka nyawa diri ba rumah ke angus tu enggau siku agi iya nya Mohamad Ryan Mohamad Faizal umur 14 taun seninjik bendar ulih diambi sida bomba lalu ditaban terus ngagai sepital. Penusah angus tu udah nganguska 70% rumah nya lalu mujur dirara urung pukul 3.14 minit dini hari pagi ti ngujungka operasyen tembu pukul 3.40 minit pagi. Pun penusah angus enggau pengerugi agi benung dipansik. Empat ruang bilik lenyau reta tengkira udah bekau rumah sida ba tumpuk pendiau Niup Semarahan kena penusah angus tumu pagi tadi. Palan Operasyen Bomba Sarawak madahka penusah angus tu nyadi urung pukul 4 pagi ti lalu nyerarai ngagai rumah ke semak endur nya, tang benasib bendar rumah ke kena serarai nya enda balat rusak. Raban bomba 15 iku orang ke ngena dua buah kereta bomba datai ngesah penusah tu pukul 4.45 minit pagi udah mujur ngerara api nya dalam timpuh 15 minit. Seninjik bendar sida 16 iku ari empat ruang bilik ke nguan rumah nya mujur lari ngidupka diri lalu nadai bakal tauka bebadi nyawa. Pun penusah angus enggau penyampau pengerugi agi benung dipansik. Tu naka berita ai Iban kitai lemai tu, salam Malaysia Madani. Enggau tu aku mih Aguk madah kediri mupuk dulu.